Lagi. Lagi. Udah, gua mulu dari tadi. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Prestasi kami sejak Jabodetabek juara 3 dan juara 2. Alhamdulillah. Oh, nanti. Masih ada lu. Lu kagak mau dibayar sama dia. Ada lagi? Boleh. Dagang kenteng dari Depok. Ada pantun buat lo. Apaan? Dulu rawe tempatnya angker sampai jubluk di tanah.